Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dunsanak basobok baliak jo Petra, ya. Kini kito akan mambahas masalah tantang gunjiang. Gunjiang ko sabananyo gadang raso mah, dunsanak. Ya, tapi lamak. Sagalo nan lamak ko badoso. Dak lo bisa dipungkiri doh, awak pernah lo bagunjiang lah. Karano awak dak lo sampurna baco urang-urang tu. Pernah lo manggunjiangkan urang. Urang paliang acok manggunjiangkan awak. Itu dalam iduik tu biasonyo nah. Bagunjiang ko kadang-kadang tanpa disadari, awak bagunjiang, mampakecekan urang. Padahal alun tantu lo diri awak barasiah, diri urang nan bacukia. Gajah dipalupuak dalam mato dak nampak, dudungau sabarang lautan nampak. Contoh model iko ah. Ah, lo Petra tu. Nyo pangicuah nah. Wadah-wadah nah. Ah, partamonyo, bajanji jo awak, tu dak jadi se doh. Tu contohnyo. Nan kaduo, partamo, anu, nyo buruak-buruak awak ka urang. Petra tu dak barasiah urang doh. Oh, kurang aja urang. Banyak nan mangecek model tu. Manga lo inyo lah. Inyo se dak pandai doh tu. Inyo gaya se. Gaya pitih nan banyak. Dah bansek nan utang banyak di ma-ma. Nah, itu gunjiang urang ka awak kadang-kadang. Urang ko kadang-kadang bagunjiang karano nyo dak pueh jo awak. Nyo kadang-kadang nyo iri jo awak, oke. Atau awak iri jo urang. Kadang-kadang tibo gunjiang, apolagi jo kawan-kawan, kan. Bakumpua jo kawan-kawan. Nah, kadang-kadang kawan ko di muko awak, nyo puji-puji awak. Di balakang awak, awak nyo hentaan. Nah, itu dak bana, kawan. Bak kecek papatah, kawan sajati akan mangatakan keburukan anda secara langsung daripado di balakang. Iko banyak nan tajadi di awak, awak ko banyak digunjiang urang, ado urang mangecek ka awak. Petra tu, ah, utang banyak di ma-ma. Nyo dak amuah mambayia utang. Ah, ado pitih 100, masalah pitih 100, pitih ka urang nyo. Ah, nyo kecek lo ka urang. Padahal dak ado awak manyalang pitih. Ado inyo nan manyalang. Pakai lah iko lu ah, 100. Ah, tu agak kecek lah, kok baragiah jo nyo. Ah, beko hanyo kecek-kecek ka urang. Pitih 100 dak nyo bayia. Bara lamo ko. Sabananyo tu dak paralu disabuik jo dunsanak. Bautang awak ka urang, nan utang pasti tetap akan dibayia. Ya kan? Dak ado urang nan dak bautang. Surang nagara se lah bautang, ni lah 3.000 triliun, hampir 5.000 triliun bautang nagara. Apolagi awak rakyat biaso. Jadi kok maraso kayo awak, kayo se lah surang, den dak ka mintak lo bak kecek si Odong, si Odong lah jo lagu. Kadang-kadang kawan-kawan tu model iko, di muko awak nyo elok mangecek. Awak nyo sanjuang-sanjuang, di balakang awak, awak nyo buruak-buruakan. Awak mangecek jo kawan awak, dibuko di balakang awak, awak nyo buruak lo tu. Ah, di muko awak, kawan tu nyo buruakan. Ah, itu nan banyak tajadi kini lah. Tapi di awak dak masalah, di awak. Buruakan bana lah, dak baa. Samakin awak nyo buruakan urang, samakin awak nyo pagunjiang urang, bah. Ah, rasaki awak tu mangalir. Nan jaleh awak lai dak barbuat model itu. Jadi dak ado lo urang nan sampurna. Nan sampurna tu rokok. Sampurna mil tu iyo sampurna. Manusia ko dak ado nan sampurna doh, dunsanak. Ya kan? Ah, Petra ko, ah, ko. Petra ko banyak iko mah. Oh, banyak itunyo nah, banyak ikonyo nah. Banyak cewek nah, banyak apo, pado tu dah. Ha, Petra tu nyo, oh, ciluah lah. Istilahnyo, oh, kalau nyanyi acok talambek tibo. Awak dak pernah acok talambek tibo. Jam 10 acara, jam 9 lah tibo lah. Ha, jam 12 acara tu, jam 11 awak lah standby. Dak pernah awak urang tibo acara, misalnyo awak undang urang jam 10, tu jam 4 sore tibo, jam 3 tu dak ado dalam sejarah iduik lah, dunsanak. Cuman urang kadang-kadang mamburuk-burukkan. Kenapa urang buruk-buruk awak? Karano iri tadi. Nah, kalau urang iri, pertamo, iri atas kemampuan awak atau baa. Jadi, kalau awak nyo buruk-burukan urang, ciek sajo, pasti nyo urang tu dak sanang ka awak, karano ado kalabiahan awak. Ah, model itu. Oh, awak mamburuk-buruk urang. Awak pernah lo mamburuk-burukan urang, Pak. Karano awak dak lo sampurna, pernah lo berang ka urang tu, bagunjiang urang tu ado lo. Jadi, dak lo ado, dak, apo lo, ado, istilahnyo, Dak lo sempurna awak lah. Tapi kok dapek jan lah. Nan partamo, nan kaduo, misalnyo, wak pabundiang urang. Itu tu, siapo tu nyo basalingkuah se karajo nah. Padonyo lah bini nah, atau bini lo je lai. Tu tak paralu urang diurus urusan awak. Ha, apapun kecek urang ka awak, danga se lah. Apapun kecek urang ka awak, awak tidak akan pernah manggubris. Ha, karano awak dak iduik jo inyo lah, kecuali awak mamintak ka inyo dak baa. Ha, itu dunsanak. Ko mayo agak emosi ya mangetek-ketek. Kabek banyak bana gunjiang-gunjiang ka awak nan tajadi. Padahal awak dak pernah babuek. Dak pernah awak babuek, dak pernah awak manyakiti ati urang raso tu kan. Tapi namonyo manusia ko kan ado salah dan kilaf tu wajar nak. Tapi salamo ko dak pernah awak istilahnyo mamburuak-buruakan urang, dak pernah. Kemudian menyakiti hati urang, dak lo pernah raso, tapi baa kok itu nan muncul kadang-kadang. Jadi itulah jadi bahan pertanyaan di awak, ya kan? Jadi bagunjiang ko kok dapek tu, yo, namo tu, dak paralu doh. Karano sakik ati awaknyo. Tapi kalau bagunjiang ko awak beko, sabalum urang tu mamaafkan, atau sabalum awak gunjiang urang, sabalum urang tu mamaafkan awak, doso dak ka tampun doh, dunsanak. Ah, itu nah, babahayo so gunjiang dan barang-barang. Di ma duduak gunjiang, ma duduak bagunjiang, talamak di inyo. Awak bakawan jo inyo ko, di muko awak, di muko awak nyo elok-elok, di balakang awak, awak nyo antani. Nyo bacirik muncuang, nyo katai-katai awak, padahal awak dak manga-manga. Padahal awak kadang-kadang maaf mangecek, inyo iduik jo awak lagi. Awak lah awak iduik inyo lah awak apo sagalo macam. Agiah biaya, itu di muko balakang urang nyo katai awak. Nyo buruak-buruakan awak, Petra tu merdeka, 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 merdeka. Caliaklah, ikonyo bagai se. Kadang sakik, tak awak sakik ati awak nyo sanak. Tapi dak baa, nan pantiang awak, kalau nyo minta maaf, boleh awak maafkan. Walaupun nyo dak minta maaf, lah awak maafkan lo nah. Yo, kan? Nah, tu. Kemudian masalah, anu apo? Masalah salang manyalang, pinjam maminjam, umpamo. Misal dipinjam barangnyo, umpamo, nak, tu agak talambek maagiahan, umpamo. Minta se lah. Tak paralu ka urang dikecek, kan. Tu ka urang bakecek, kan. Petra tu nyo salang kamera awak. Dak nyo agiah-agiahan lah 2 hari, 3 hari. Kecek lah ka awak, Petra tu paralu kamera, pinjam, apo lah, lah salasai lah. Tak paralu ka urang kecek tu. Urang mangecek ka awak sakik, tiak lah nyo. Jadi rusak hubungan awak dengan sanak. Jadi raso-raso bakawan ko paralu. Raso-raso dalam bakawan ko paralu. Kan, yo susah manjadi urang ko sabananyo. Banyak se doso awak. Tak ado manusia ko nan sampurna bak kecek tadi. Banyak doso awak. Jadi kok dapek doso, yo kurang-kurangi lah. Awak rasonyo dak ado salah ka urang. Dak ado raso manyakiti ati urang. Baa urang ko baji je ka awak, baji je ngah. Ni buruak-buruak je awak, Petra ko dia tu. Yo, kalau masalah rasaki tu Tuhan lah maatur. Misal awak job awak ni, job awak dapek job ni. Dak usah dipotong job awak tu. Awak minta anu itu, jan di bawah itu. Kok Petra tu. Dak pandai lah awak se lah, itu dak buliah lah. Ha, itu. Ni banyak perbuatan-perbuatan awak ko, nan kadang-kadang awak dak sadar apo nan awak lakukan sakik ati urang. Oh yo, banyak bana sakik ati urang, cuman baa awak dak bisa mangecek. Rasonyo, yo, mungkin awak secara langsung dak pernah manyakiti ati urang, tapi mungkin karano dak sangajo lah, karano awak yo agak palawak, agak pagarah. Kadang-kadang memang agak sakik ati urang. Tapi, kalau awak sakik ati urang ka awak, yo awak tu lah minta maaf lah. Ya, kalau dak nyo mamaafkan, alhamdulillah. Kalau dak mamaafkan, mati lah, itu sajo. Iduik model itu sajo di sanak. Tu kadang-kadang kehidupan keluarga awak, tu nyo usik-usik urang. Kehidupan keluarga awak baa, baa kehidupan awak, baa iko, itu dak paralu doh. Awak sajo pikian, nan iduik urang dipikian. Oto mandaki angok awak nan sasak, ayam nan batalua iko awak nan padiah. Malagu awak kamari, so awak kamari. Tu sakik ati, dak paralu itu doh. Rasaki tu Tuhan nan manantuan. Sudah itu, namo tu, mungkin masa lalu awak nah, masa lalu awak nan nyo ungkit-ungkit nah. Siapo namo itu dulu nah. Akhia ko dak jo den nyo tu, dak ka barasia lai tu. Ko dak jo den lah, dak bisa manden dalam iduik tu dah. Den Petra tu kadak yo den tu dak ka sukses, dak ka jadi tukang lagu tu. Siapo tu kadak den manolong tu lah mati kini nah. Ah, siapo tu ah, kalau dak den agiah pitih tu ah, tu lah mati nak rumah sakik. Itu dak paralu dia amal awak. Tu ria awak namo. Ria ko dak ado doh. Kalau ria ko gugur amal awak nyo. Awak balian urang nasi umpamo kan. Awak balian urang nasi ado ampek urang, awak kok manga-manga awak balian urang nasi. Ah, sudah tu awak pacek-paceknyo nasi tu. Kecek-kecek ka urang. Siapo tu siko patang baranam urang tu, den magiah nasi. Ha, den agiah nasi, den apoan, ha, den hidangannyo, ha, den servisnyo. Itu dak paralu doh. Ha, siapo tu ka Jakarta patang tu, nyo urang kampuang. Ha, den manservis di siko sadonyo. Baik makannyo, di ma tampek laloknyo, ongkos den agiah, itu dak paralu doh, dunsanak. Bia Tuhan se nan magiah awak pahalo. Dak paralu pahalo awak tu dikecek-kecekan ka urang. Jadi intinyo, kecek-kecek awak ko dak paralu awak bagunjiang-gunjiang ka urang. Kalau sakik ati awak ka urang, kecekan ka urang tu lansuang. Kalau Petra ado sakik ati ka ang, ang ah kecekan ka urang, tu labiah rancak daripado mangecek ka urang. Urang tu kok nyo kecek lo ka urang, nyo kecek lo ka urang, kiro bakambang isu tu dan gosip. Gosip namonyo nah, bahaso internasional lah, atau bahaso Indonesia kan. Nah, jadi kalau awak sakik ati ka urang, langsuang mangecek ka urang tu. Ah, den sakik ati ka ang, manga ang patang baa kok ang kecek ka urang, labiah rancak. Karano bisa minta maaf secara langsung, tapi kalau ka urang kecekan, ah, paja, iko ah, nyo iko lah, bini lah nyo agiah makan, urang nyo agiah-agiah ati, anu ko, terus pitih urang nyo salang, nyo baliakan, itu dak paralu tu. Urusi diri awak sorang-sorang, baru awak urus diri urang. Jadi, dunsanak, jadi kesimpulan awak dalam vlog model iko ko, awak bukan hanya sekedar meluruskan bagunjiang tu, kok dapek ni kurang-kurangi lah. Kalau ado awak sakik ati ka urang, kecekan ka urang tu langsuang, jan ka urang lain. Sebab kok kalau urang lain awak kecekan, nyo tambah-tambah, nyo tambah bumbu. Ah, kalau lah asin, makin asin inyo. Kok manih, makin manih inyo. Itulah dunsanak. Jadi dunsanak, itu sajolah dulu, yo. Ngobrol-ngobrol awak pagi ko, yo. Jadi kalau ado maaf, kalau ado salah, mohon maaf lah. Tasingguang ka naiak, talantuang ka turun. Tasingguang ka naiak, talantuang ka turun. Nah, tapi jan lupo subscribe dan like channel Petra ko deh, bagi nan alun. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.